Bonjour, monsieur Drucker. Nous sommes au théâtre de Castres en train de répéter le nouveau spectacle d'imitation. Comme vous le voyez, on est en train de tester les lumières, le physique, la voix, etc., etc. Et je vous jure que c'est du boulot. Je vous fais un petit florilège de ce qu'on a préparé. Quelle histoire? J'ai fait une faute. Oh, c'est moi, Gérard Depardieu, 250 kilos l'hiver, oh, je suis cœur quand tu es, est-ce que je fais ce que je veux, y a pas une bouteille, j'ai envie de pisser, oh, où je peux pisser, où je peux pisser. À l'arrière de l'opine, je suis le roi des scélérats, à qui sourit la vie. Oh, mesdames et messieurs, il m'est arrivé une chose totalement ahurissante qui m'a totalement bouleversé. Là, les gars, il m'est arrivé un truc, ça m'a troué le cul. Marcher sur l'eau. Jamais souffrir. Le jour où j'ai arrêté d'être président, ma cote de popularité est remontée en même temps que mes pantalons. Vous voyez ? Je ne rêve plus, je ne fume plus, je n'ai même plus d'histoire. Je suis sale sans toi, je suis laid sans toi, je suis comme un orphelin. On s'adore toi. Ça va bien. Ça va bien. Le pays va bien. Le président Nicolas Sarkozy va bien. Alors tous les soirs, Bernadette pose sa tête sur mon épaule. Et là, je redeviens Jack, le rebelle. Et d'un seul coup, je me transforme. Et je lui chante ma petite chanson qui disait... Vous en avez bavé, j'avoue, mon amour. Mais j'ai eu tant besoin de vous, mon amour. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Au petit matin, que m'est apparu, et il m'a donné la solution. Aussitôt vers l'église, j'ai couru parler des fidèles sur ce ton. Un footballeur, c'est payé plus cher qu'une pute, hein. Et pourtant, des fois, ils n'arrivent pas à faire trois passes de suite, hein. Les Brésiliens, c'est les escrocs, ils ont tous des maillots jaunes, il n'y en a pas un qui fait du vélo. Pourtant, que la campagne est belle, j'ai fait une faute.